Uru rubaje umubona ntigwari kubakwira. Urabagirira imbabazi ntiyari kubakwira. Yo. Mariage. Uri A, B, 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 B. Urebye rero turagashuwe kwanza, chéri wanje, turagashuwe, chéri wanje, maso. Sha. 700,000 ndakonga 200. Shako n'ayandi. Bibaye 900. Amaso yiwe y'inyana ntiyari kubakwira ni mawe. Uramugirira imbabazi ntiyari kubakwira. Chéri wanje, ikibazo. Amaso yiwe y'inyana ntiyari kubakwira ni mawe. Uramugirira imbabazi ntiyari kubakwira. Chéri wanje, ikibazo. Aya mahanga mubona ntiyari kubakwira, muramugirira imbabazi. Voilà, surprise. Uwapfuye yazutse. Jacob Estime, nagomba unyumvise. Karibu rero bwana. Ego. Amakuru y'ibihe? Asha, ni meza vraiment, mugabo n'uburuhe bwinshi bwinshi. Ego, urazi ivy'akazi kacu ko bigoye. Ndazi biragoye kweri. Mayo makuru rero y'iminsi? Sha, ni ameza nyene y'uburuhe bw'akazi kacu, urabizi. Wari wampevye vraiment. Sha, si ukuguheba mugenzi, burya nk'ubu woja mu kibanza ndimwo wobona ko atari ukuguheba. Kariya kazi kacu kararuhisha biteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo nk'ubu uza ubona haba mu ijoro, haba ku murango, aho uri hose uzumva telefone, hari ujya telefone, uriya telefone. Kugakora bisaba kubanza ugaheba ubuzima, ukitwa nk'uwihevye ku buryo utasubira kwiyumvira ngo umugore, ngo abana, ngo ibiki. Ni ukuvuga ngo naho boguhamagara isaha n'ingi iri ku meza, kubera ko ari ikintu tuba twariyemeje, umuntu acata akiruka akaza gutabara. Mugabo rero mwene data, navuye kera naza nashika ku isimbo y'inuma. Si kubera iki? Ari ikintu cyaraye kibaye. Muri make ntashobora no kuvugira hejuru ntihakagire n'inyoni byumva bigurukane. Haraje umusirikare ejo bundi, yari afise umukenyezi wiwe yari yibungenze agomba kwibaruka. Hama turagerageza biragorana, bica biba ngombwa yuko twebwe twumutransfera. Mugabo sinzi ko ari urwango, sinzi ivyo bapfa, uwo musirikare aca aranyihereranya, arambwira ati: "Wewe ndaguha amafaranga, ngomba ikintu nkorera." Ndamwumviriza ati: "Je nshaka uyu mukenyezi ugira akantu ugira kukoze, uravyumva, ugira kukoze kugira ngo ujya mbanye muhitane." Sinzi ibyo bari basanzwe bapfa. Ngo umwice? Eh, ngo ndamwice. Burya nashidutse, sinzi mbere ukuntu byagenda, nasanze amafaranga nayatoye. Eh? Yego, nasanze amafaranga nayatoye. Ukiri aho nyene uvuze ko watoye amafaranga, nyuma umugore ararokoka, umwana arapfa. Yego, nuko Mon frère. byagenze. Nubwo yoba ari uruhinja, afashe ibyo bintu akabiteranya, ku by'ukuri birumvikana ko we wishe. Oya. Uko niko usigaye umeze. Sinishe, umviriza ukuntu byagenze, nuko utari bwumva inkuru iyiherera. Ni ukuvuga ko je maze kuyatora, byaciye biba ngombwa yuko tugerageza, mugabo wa mukenyezi umwana aca aritaba Imana, ariko turagerageza, umukenyezi arasigara. Asigaye rero byabaye ngombwa ko nemeza wa musirikare ko. Vyajanye. Ico kintu ko kirimwo akantu, mon frère, ntiwahindutse wowe kweri? Urica. Oya, ivyo jewe ndabikwemereye nk'uwuzi mwakuranye, uzi umutima wanje nuko nkora. Ivyo jewe ntavyo nakoze, vyabaye bushike nyene, kuko ivyo Imana yanditse bidahinduka. Uwo mwana aritaba Imana, mugabo umviriza uko vyakurikiye. Ni ukuvuga ngo maze kubona bigenze uko, naciye mvuga nti basi ivyo Imana ikoze nibyo, ariko umukenyezi ntashobora kubigiramo ngo nuko umugabo wiwe bafise ivyo bapfa. Naciye mpita ngo mukenyezi kumunyegeza, ndamujana mu rugo iwanje. Mugabo rero ubu bwoba mfise ni iki? Mfise ubwoba buvuga buti: mbega umunsi yamukubise ijisho akamubona? Ni ukuvuga ko ubu rero vyahindukiriye kuri jewe, ndi hagati y'ubuzima n'urupfu kubw'uyo musoda. Ivyo nivyo bibazo rero ndimwo uyu munsi, niyo challenge nahuye nayo mu kazi kanje. Monsieur Sami, reka mfate akanya manze ndagushimire kuko wakoze neza. Ku by'ukuri umutima wanjye warubabaye numvise ko watoye amafaranga, nari nzi ko ari wahavuye umwica, kandi Ivyo nari navyo ngize ubwoba ko ushobora kuba warishe uwo mwana. Ivyo ntavyo nokora, urabizi na wewe, nawe urabizi, si ivyo noguhisha. Imana ihabwe icubahiro. Amen. Reka ndakubwira ikintu kimwe: Imana iri mu ijuru yitwararika ubuzima bwacu. Imana iri mu ijuru niyo imenya iryama ry'umuntu, ikamenya n'ibyuka ryiwe. Ndumva nshingira inyota cyane yo kubona uwo mudamu. Ku by'ukuri uzonamunzanire ndamurabe. Nzomuzana, nzomukuzanira umubone. Ni umugore munini mwiza, no kurubonye ataca abaye gusa. N'ubu je ndacibaza niki uwo mugabo yapfa n'uwo mugore. Imana ishimwe ko agihema. Nagomba ndakubwira ikintu kimwe: ku by'ukuri mu mabwirizwa 10 canke mu mategeko Imana yatanze, hari nk'ijambo rivuga ngo ntukice. Nge ndarizi. Urarizi, ndabizi, kuko ku by'ukuri iyo ukora icyo kintu cyo kwica, mbega twojahe? Reka ngushimire ko wakoze ikintu gikomeye cyane, kuko nk'abana b'Imana ni ibintu byinshi dukwiye kuvavanura nabyo, tukanabicana Ko kure. N'ukuri. Kuba rero warakoze icyo kintu muri wewe, ukumva ko ukwiye guproteja uwo mudamu, ugashyira ko n'ikindi kintu, ukamushyira mu rugo rwawe, ukemera kugawa, ukavugwa nabi mu muryango, ukavugwa nabi no mu kibanyi, ibyo ntacyo bitwaye. Ubwoba nagufise uwo muri, mon frère, uwo Yesu ari ku ngoma. Amen. Kandi azokwama ku ngoma. Amen. Imishishagu yiwe niyo yama niyo ituma tubaho twishimye, tubaho tunezerewe. Uko vyogenda kose, Iyeriko itegerezwa kuyishyira hasi kuko Amen, amen. yaranesheje. Amen. Rero tuzobisengera, dushishikare gusenga, Imana iduhoza ku mutima. Nagomba ndakuremeshe, nkubwire yuko uwo mugabo twizeye, uwo mugabo twiringiye, nagomba ndakubwira Amen. ikintu kimwe gikomeye cyane co nagutera n'intege. Hari ahantu nasomye havuga ngo imirimo dukorera hano mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza, Cyangwa yaba mibi. mibi, itegerezwa kwandikwa. C'est-à-dire kwa iyo mirimo nyene izoduherekeza no Amen. mu Amen. rupfu. Amen, amen. Ibyo wari wita amaraso imbere zawe, ibyo wabona yuko ari intambamyi mu buzima bwawe, Imana izobihindura ibyiza bisayangana imbere y'amaso yawe. Humura rero, reka ndakubwira, uri mu rugo rw'umukozi w'Imana. Amen, amen, ndabizi sha, ndabizi. Imana igira neza mu Cyane. Ndibuka kera tugikina ubusoro tukiri bato. Tukigira ku bitumbutumbu. Ku bitumbutumbu, urumva? Ndavyibuka bijya bihe, ariko rabo Imana yatugiriye neza, itugira abakozi bayo, iraduhezagira. Umwakora ubuganga, nawe uraba ibyo ukora, twarahezagiwe. Ntaco umuntu yoga Imana. Ndabwira hamwe twoshinga intahe, umuntu yovuga bugaca bukira, tuvuga ivyo Imana ikora, ivyo Yesu agirira neza bamwizera. Nukuri. Imana ni nyakubahwa. Irahambaye, sinumva n'ukuntu umuntu yoyivuga. Ego. Umve chéri. Mu mwanya hari abashyitsi bagira batugendere. Ndafise umufurere twakoranye asanzwe ari n'umuganga. Tugeze kuyaga, ambwira ibyo umudamu ari aho atunze, afise ibibazo neza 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 bisa n'iby'umusheri wanje Constance. Rero ca ndamusaba ko ashobora kumunzanira ngo ndamurabe, ndabe vraiment umuntu anganya ibibazo na chéri wanje. Ubu rero mu mwanya agomba ashike. Ikintu rero ngomba ngusabe, ugende utore amafaranga, uca uhabona, sinigwa ndahavuga. Ugende utore amafaranga akwiranye n'umuvinyu mwiza cyane, wenda kwizeye uravyumva, uwuzane, hama tuze uze kudufasha kuzimana abashitsi. Nta nkuvyambiye n'umukristo, uravyumva? Cangurana n'amakoka rero gucanga. Chéri, umviriza, ndazi kuri umuhizikazi. Ugerageze, karibu, ugerageze gukwakwanya kugira ngo ntituze kumaramara. Umve, manzi ugende uraba abantu. Abaye. Mbonye. Ubu atakintu na kimwe. Oya muganga. Birakunda kuba ku bantu. Oya muganga, ibintu womenyera ari ibiki muganga? Ibi biva kuri byinshi. Hari aho amaraso atera nabi cyangwa umutima cyangwa igihe aba c'ibintu umuntu aba yahuye nabyo. Gusa birahera. Genda uraba ahantu muryamika, raba ahantu uza kumuryamika, hajya abanza aruhuke gatoya. Oshe se. Engenge, oya, birahera, ntugire ubwoba, birahera. Oya sase. Yo muganga, oya nukuri. Bijya n'ibisanzwe, ibisanzwe birakunda gushika. Chéri wanje. Kubera ko bijya biva ku bintu byinshi. Hari igihe amaraso aba ariko ari amaraso agize umuvuduko mwinshi, cyangwa umutima ugatera nabi, cyangwa hakaba ukagica umuntu yabonye. Oya we. Chéri. Ibindi navyo, ndavye ukuntu yari ameze, nimba uvuze ko mwariko murayaga, neza. Ashobora kuba ari indwara bita igicuri. Oya. Niyo ikunda gufata abantu muri burya buryo, mugabo ni indwara ikira, ni ibisanzwe, bijya birahera. Oya muganga, chéri wanje yo chéri. Asha, birahera kwe. Genda ubura murabira, genda ubura murabira aho yamusize ntakoroke. Ahubwo ava koroka. Utore n'akantu uzura mupepera uko bijya birahera. Birakunda kubaho, turakunda kubibona. Muganga, chéri wanje nako. Oya, bijya navyo birakunda gushika bijya. Mbiriza muganga, nukuri ku Imana, umukobwa twari mu rukundo, burya twari twiteguye kugira ngo Ah, niyo mpamvu habuze cyane. Oya, rema mugenzi, rema, rema, bijya birahera. Bijya bishobora kuva ku bintu byinshi, birakunda gushika. Mugabo ndiko ndihweza, iyi ndwara ikunda gushikira abantu barwaye igicuri. Ariko birahera. Mugabo kandi sha ntacyo yarabaye. Arwaye igicuri. Ntacyo yarabaye. Reka gusa turindire turabe iyo biza guherera, kuko navuze ibintu bishika bine, ntidushobora kumenya neza. Mugabo nakubwiye ko iyi ndwara ikunda gufata abantu barwaye igicuri, kuko nabonye ukuntu aguma asimbagurika, ahezagurika, umenga yokwiteragura. None muganga, igicuri ni iki? Rega je ivyo vy'ibicuri ntavyo nzi. Ah, mbo igicuri ni intandara, zimwe bita intandara. Ni ingwara baho hambere bazi cyane, uretse abana bo batazizi ba vuba. Mugabo ivyo nivyo turiko turigeka, tutazi neza ko yoba ari igicuri canke izoba ari izo ntandara. Mugabo ndiko mvuga ngereranije kuraba ibimenyetso yari afise. Ndapfuye mana. None ka muganga, cece ndamuheba, yumvire, yumvire. Oya, ntiwo Namwe yoba afise inda, agaca afatwa n'ivyo bintu, nk'ukuntu bimufasha agaca agwa nko mu ziko canke muri toilette, wewe wumva vyoherera? Hariho ibintu umuntu adashobora guca ashira mu vyiyumviro yuko bishobora kuba, kubera ko ibi tubonye uno munsi, none wari bwabibone ko na rimwe yari bwagwa ingwara? Oya. None wumva waca ufata ingingo ubu nyene ugaca uvuga ngo woca umuheba? Rindira tubanze tumenye réellement ico vyavuyeko, kugira ngo umaze kubimenya ni ingwara ushobora kuvuza umuntu agakira, ibintu nk'ivyo. Rema, humura, nta na kimwe. Woza gufata ingingo ari uko wabonye. Kandi ikindi naco, none uwo muhoro ubugwayi, erega ntaco yarabaye. Umukobwa yari mwiza, je ndiko ndamwitegereza, ntaco abaye. Ntiwoca umuhoro ubwo bugwayi bwiwe. Bishitse umenya ko ari ingwara nawe yo gushikira, mbe nkamwe nawe iciye gushikira mukunda, yoca guheba, woca unezerwa? Chéri wanje yo. Ahubwo musengera Imana. Mana, ndakwinginze. Ni ukumusengera Imana, Imana imufashe bijya birahera. Madamu, karibu, karibu ngaha iwacu, nukuri wisange aha n'amahoro menshi. Murakoze. Hama ubuherutse wewe ku byo kuri muganga, muganga yarambwiye ibyo wahuye nabyo, numva ngize inyota yo kukubona. Nca ndamubwira ati nukuri uzomunzanire ndamurabe. Rya munsi muca muraza, mumaze kuza uca usanga afise ikibazo, chéri wanje ahuye n'ibindi bibazo, camba stress n'ivyo bintu bica bituma muri jewe tutaganira. Chéri wawe? Yego. Rya n'umugore wawe? Cyane. Kuva ryari? Tumaranye ibihe. Ndibaza ko muganga yaguhaye inkuru, yarakubwiye ibibazo vyambayeko. Ego, yarambwiye mu ncamake. Ni inkuru ndende, urumva ndende, nta n'ukuntu nabikubwira. Jewe ngira ndakubwire bike muri birya yakubwiye. Ego. Nari mfise umugabo umusirikare ari hanze, ariko agenda atandafise. Urazi ko imibiri yacu itugora kuko turi mw'isi, bica birashikana twari ndawundi umutipe. Hama rero aca arayisangana, ayisanganye bica biba birebire cane, bibaye birebire cane. Ndagenda kwa muganga, muganga ntabaye n'urya abona yaguhaye inkuru yiwanje. N'igisoda nticamukundiye, yagarutse ari umuroberi kugira ashika aha. Naje ndabundabunda kubera isi yose izi ko napfuye. Ntavyumva nukora ibintu vyagenze. Ubu uriko arancira ibintu kw'iyi si kugira amenyekane ko napfuye n'umugabo wanje, si umuntu ahubwo n'igikoko, uravyumva? Nuko rero ico catumye ndamubura, nawe arambura, turaburana. Ico catumye ntanamenya ko ari no ngaho iwawe, urumva? Nuko ibintu vyagenze. Nukuri madamu, yo wihangane, ndumva wahuye n'ibibazo bikomeye, byari bigoye kwihanganira, ariko Imana ishimwe ko by'ukuri uba uriho, uri muzima. Burya kugenda mu bantu witwa umupfu ukomeye, ni ukuri birababaje cyane. N'ubu ni ku rusengero, urumva ntibirahera. Birahera nibyo. Oya. Ariko hari ikintu bagomba kubwira. Icyo kintu ni ukugikemura, wongere kwishira wizane, wongere kumva ufise amahoro. Uzi ukuntu tugiye kubikora? Urazi rero urya mukobwa icatumye urya musi agira ihababuka nuko yambonye kandi tuzinanye. Murazinanye? Yego. None kumenyana bisigura kugira ihababuka? Turazinanye, ivyo namubereye marraine. Wewe ntiwamubereye marraine? Yego. Je ku makuru mfise, ambwira yuko uwabaye marraine urya mukobwa yari umugore wa Estime. Ugombye kumbwira neza ko wewe uri umugore wa Estime? Mu Yego. izina rya Yesu, wewe uri umugore wa Estime neza? Ni kuvuga rero nta ntandi aragwaye, ni kubera mbonye kandi hari ikibazo dufitaniye kandi Mbere gikomeye. Ibindi byose byari ibintu bisanzwe, ariko ikintu gikomeye cyane muri bino bintu nuko ujya mukobwa Constance yaba na Estime bariko baritegura urubanza rwa mariage. Uvuze ngo iki? Mukama! Ibi bintu je biranzazaniye. Ese ibintu tubitunganya gute? Ibi bintu tubikora gute? Tubigenza gute? Ibintu tubisiporta gute? Umuti w'ibi bintu nuwuwe? Numva mbutse niyo nyikira kuri ibi bintu. Niko biteye ubwoba. Akamaramaza. Numva n'izo mu nda zihiye, ndabuze iyo ndagikwigwa, isi irambanye nto. Ibi bintu birazamvye, birabaye amazi, noneho bibaye urudubi, sinumva ukuntu bigiye kuba. None mugi tubigenze gute ibi bintu? Mu by'ukuri ibi bintu ahantu bigeze, nta nzira, nta umwana w'umuntu ashobora guca ngo agire ikintu na kimwe atunganya kuri bino bintu. Jewe numva igisigaye ni uko tworekera Imana yonyene, akaba ariyo yikorera, kuko ibi bintu nawe uriko urabyumva biteye ubwoba burenze, biragoye. Ja niyumviriye none tubikika gute, tubivyura gute? Ahantu bigeze, hageze ahantu mu mbobane hameze uko, hahandi udashobora no gutera n'intambwe n'imwe kugira ngo ugire ico ukora ku bintu nk'ibi. Okay. Reka ntaco umva ari biba byarabaye. Reka dutegure umwanya duhamagare Constance. Yego. Hanyuma twicare tubimubarire, tumubwize ukuri kwabyo, kuko yaba jewe yaba mwebwe nta kintu dushobora gushikako, ariko twebwe n'isengesho ryacu, kuko turi abakristo, byose tubishobozwa n'uduha inkomezi. Ku bwacu ntabyo twoshobora, kuko Constance iki kintu ndumva kimugeza. Mwene wacu, ahasigaye n'ah'Imana. Urabanza umvugire, kuko jewe ngira n'izina Debora ryumvise rimutera iseseme mu mutwe. Ni birebire. Shashinga imugwa, numva nabuze ndagiwe ikwigwa. Je ndumva muri jewe ntatekanye, ariko reka ndababwira. Gusa iri jambo uvuze rirakomeye. Reka twizere Imana, birashobora gucamo, tubikore uko nyene, ko nta yindi nzira dusigaranye. Duce kuri iki ciyumviro cawe, turabe ko gishobora kugira ico gifasha. Okay. Ahubwo reka tugende, sivyo? No Reka kugenda. tugende. Gusa jewe ico mbona, wibuke kwama ku mavi guhera uno munsi gushika uwo munsi tuza tugomba tuza kumubwira iryo jambo. Tugume ku mavi kugira ngo turabe ko Imana ishobora kuturwanira. Aha hantu ndumva harakomeye, saho umwana w'umuntu wo kwirwanira, ni ukugira ngo Imana yonyene yikorere ibikorwa byayo, ariko kubwo kwizera birashoboka. Muga tugende. Okay. Emwe sindabaherekeje n'intebe Oya. zacize. Ni ukuri ntawe zoreka gucika bimeze uko usigama. Kuva mu ntango menyanye n'uwo mukobwa nahuye n'ibibazo, na n'uno mwanya nino saha ndacyafise ibibazo vy'uwo mukobwa. Ese je ngiye kubitunganya gute? Kamana, Mana, niwo kurengera ubuzima bwanje, kuko mbayeho ndushe kubw'uwo mukobwa, kandi ngusaba yuko uwo mukobwa nawe umukoreremo kugira ngo ubwiwe yumva aruhutse mu mutima, kuko nawe nararushe. Constance, uyu ni muganga we twarakuranye, yari yaraje ngaha ucuragira ikibazo, ntiwarose umwanya wo kuyagana. Uriya nawe usanzwe umuzi. Ku by'ukuri aba niba abashyitsi bari witeguriye, kandi ngushimire cyane ko wagize akigoro kadasanzwe. Rero hari impamvu baje hano, nubwo ntari guteguye. Ubundi bwobwo Constance, urabona ko yego warambwiye ko ibya Estime wabihagaritse, imigenderanire yawe nawe igiye guhagarara, canke ubusabane mwari mufitanye bwahagaze, ariko nagomba ndakwinginge, Estime mugumane mu rukundo. Mugisha, oya, si ibintu vy'imbabazi wabimbwiye navyumvise, mugabo je ivyo bintu urimo uranzanama tugumana na Estime, ubu nawe wamuronkeye umugore wiwe, waramuronkeye umugore wiwe. Mugisha, jewe nukuri ndakwinginze, jewe ivyo bintu ubanze mubinkure mu matwi. Jewe umugore wiwe nguyu uramumuha, jewe ngumane nawe? Hariho impamvu yatumye twumva ko by'ukuri mwagumana na Estime. Turagomba udufashe, kandi udufashe cyane. Turakwinginze udufashe kandi cyane, Constance mugumane na Estime. Imbere yuko vyanka, basi inge umanze wumvirize amakuru yuko vyagenze. Sinzi, Debora ngashobora kumubariza. Costas, ndakwinginze umbabarire. Ndazi ko nakoze ibintu byinshi kuri wewe, sironka aho ndabishira, sironka n'aho ndabikwiza. Umbabarire n'ukuri, usubize mu rugo, kuko urugo rwanje ruri mu biganza vyawe. Ndakwinginze, wibagira amakosa yose, umbabarire, uzoba ukoze. Ndagufashe, ndakubara, uyu si umugabo. Uyu n'umuganga ntabaye, si umugabo wanje. Sebo Mugisha, nimba ari muganga nawe ukaba uhari, ndazi urabishoboye. Jewe mu mutima wanje niyakiriye, ntagire ikindi kibazo musubira kungoza. Mufashe we na muganga. Muganga we yarize ibintu vy'amashuri vyose, araminuza, vyose arabishoboye. Mukoresha amashuri mugaje icyo kumbwira ngo je ngo mbe ngo ndamubere inzira. Ubu rero Mugisha, je mbe inzira y'abagowe, imbe ikiraro c'abahiriwe, ibintu vyose je nzokwame ndi inzira. Urumva, inzira nzobere mushaka nzobe n'ikiranganzira. Jiwe mwebwe mwarize, bamwe amashuri mwarayahejeje, nawe urazi ko amashuri yafise. Wewe nimufashanye, je muga mundeke n'ukuri. Jewe ivyo bindi byose imbabazi nazimuhaye. Hanyuma mbona afise umugabo, nimba mushaka mumuha Estime, nawe mumuhereze, mumenye ko mubijamwo. Estime ni umwicanyi. Mushaka ja nkureko ko k'umutwe ngo nimwe ndabera inzira, bo mbere inzira. Constance, bakunze kuvuga ngo "Union fait la force". Nimba tugiye Oya, je sinize, ntumforose mu mutwe. Constance, ntacyo, mbabarira, nagomba ndakubwira ikintu kimwe. Nimba tugiye hamwe, ntacyo tunanira. Turashaka udufashe basi gukora i deal kugira ngo Estime turabe ko yoca bugufi. Yarababaje imitima y'abagore benshi cyane. Turagomba gukora ikintu cotuma by'ukuri aca bugufi, kandi turakwinginze ubidufashemo, ugumane nawe. Hanyuma umaze kugumana nawe, bizotubera inzira nziza yo gufata Estime kugira ngo aje ku murongo nk'abandi bagabo bose. Constance, dushyize hamwe byose birashoboka. Kandi hari Birashoboka. imbabazi n'urukundo ruraba. Nakubabariye de. Wambabariye, nkorera ku kantu kamwe gusa, zoguma ndakwibukira ko mu buzima. Nimba turi hamwe byose bizoshoboka. Reka dufatane umugongo, dufatane byonke, tube nk'umugozi umwe, dupfundikiye ku ipfundo rimwe. Estime ndazi tuzomuhindura. Ubwo bwoba ubona aho nyene ufitiye ubwoba, niho tuzohagarara, kandi bizoshoboka. Dufashe. Narokotse yantangiye urupfu. Ayo makuru sishaka kuyumva, Deboja, ayo makuru sishaka kuyumva. Nimumenyane na muganga kwanza, ibisigaye nimuvugane. Je nta kibazo, nzobibakorera. Nimubipange uko mwabipanze. Murakoze cyane. Mwene wacu, ni ukuri turashimiye Imana, turashimiye Imana. Na Debora, ndazi ngaho umutima uraruhutse, nubwo tutabonye ko bigiye neza 100%. Mugabo iyi ni intango kazima tugiye turonse kano kantu ka mbere kerekana yuko ejo bizogenda neza. Nizera ko n'ibindi bizogenda neza. Je nawe tuca tuvuga tuti ni ugushishikara dusenga Imana, ikabibamo nk'uko twahoze kera na mbere hose. Erega kubaho wikoreye ikibi wakoreye umuntu, nta mahoro uronka. Ariko nk'uko mbabariye, numva n'ukuri umutwe n'imitwaro yari ndemereye ku izosi ikorotse, arumva afise amahoro mu mutima. Ahubwo Imana ishimwe. Oya, nishimwe vraiment, ihabwa icubahiro pe. Reka rero, nta kibazo, reka. Asha, murakoze. Reka tujye gufungura, reka tujye Murakoze. gufungura, dushahiye. Oya, urumva twebwe burya twari twaje twafunguye, burya aha twari turajwe ishinga n'iri jambo. Uriko uranyumva? Nagomba nkubwire ko ubuzima bw'umwana w'umuntu ata muntu n'umwe abufise kubasha. Ya nyundo, ya nkoho, za mbugita, ongera ubigarure hano, shika vyako. No. Nawe ibintu ungiriye. Umviriza, niko We mugabo. bimeze. Mu bintu bijanye n'ubuzima aho hanze ukuntu bimeze, urumva nta muntu ajejwe kwaka ubuzima uw'Imana yabuhaye. Ijya nzira we wagombye gucamo, ukuri ko Imana nayo yabigenjeje. Hagiye ubuzima bw'umuntu buri mu kiganza c'Imana, niyo butunga. Ku mahera yanjye naguhaye. Oye, nuko nyene. Tuko turakina amadiri ku mahera yanjye naguhaye kugira ugandagure iki. Oya, urumviriza nakubwire muhungu, abantu bose si babi. Abantu ku isi nitwo ukora ikibi nkawe, isi yocigira ibibazo tubaye babi nkuko wewe uri mubi. Ubu ni ugutuza, icara utuze. Ntabwo givyakarara. Icara utuze. Uhimbira umuji ngo yicare pare we ntuzi ivyo yankoreye uwo mugabo, nico gituma uvuga ngo yicare tubuze gufyakarara. Oya, naho nabizi byose, ibyo nabonye narabonye. Aha, Oya, uja hari Uma. ikintu utaruzi, ibyo wigize byose General Jean Robert Estime, waruzi ko uko turi ngaha dusanzwe tuzi ko uri umuroberi wewe? Ibyo wari ubizi neza. Umviriza ndakubwira, n'umwana akiva mu nda ya nyina, bivanye n'uko witwara wewe, yobona ko utari umusirikare w'igihugu wewe. Oya muhungu, guma ntaho uca. Ubu igisigaye no guca bugufi, nta bindi. Nta musirikare wa leta w'igihugu yatojwe akaranga k'igihugu ciwe n'ak'igisirikare yokora nk'uko we ukora. Pare. None ayo makuru mwayakuye? Oh, reka. Guma. Mwayakuye mumbabarire n'ukuri. Urumva, amakuru nk'ayo ntashobora kuyoberana. Petero aho yaja hose bamubwiye ngo n'imvugo yawe iragize gute, irakuraga. Burya nawe inyifato, uko uvuga n'uko ukora birakuranga. Chéri wanje, n'ukuri ndagusabye mu Ubu ngubu uraciye bugufi. Mugisha pare, n'ukuri chéri wanje. Ntave banza umbise. Mumbabarire n'ukuri. N'aka gashurwe, chéri wanje, n'ukuri mumbabarire, ndagukunda n'undi najya ibintu byabaye ni shetani. Kirari. Wewe urumva urigira umuntu umenga urafise ibigumbagumba, ama émotions, nk'umuntu muzima. Pare, mumbabarire. Yariyoroye ku bantu. Ndi munsi y'ibirenge byawe, ushaka kuwonyore. Reka kuryama, reka kuryama, fatira. Mumbabarire. Fatira, oya, murehega namukunda. Sirakubuze nawe ko wahereye mu rukundo nawe rero. Naramupfiriye ngo byashitse sha, ndakubabariye she, maze narasumuye imbere yawe, sibyo? Mbabarire mugabo uzoba ubwicanyi. Ego, Sawa. Aya rero ndamaye. Reka kumusubiramo, rega utwenga. Wowe ntuzayo Ubu ni yakoreye. umukunzi wanje uko biri kose, abo umusuma biki, ni umukunzi wawe. Naco kirira nabi. Mureke, mureke, namukundiye ibinyene, ntakunda. Oya sha, niwizere, ihore, ihore. Urayaguhojeje shako. Ihore. Kigoye n'igituba. Berenice, muvuye. Berenice, kwino we muvuye. Muvuye he kwino? So ndimo ndabaza. Ziba! Kwino uvuye. Cyo buraze mwebwe. Je ndakwihambira mwebwe, ndabicurikira. Murazi mwebwe amagorwa ndababonera ko mwebwe. Murazi mwebwe ibibazo je nacema ko bwa mwebwe. Kwino muvuye. Berenice, so ndimo ndabaza. Si wewe? Yavuze ngo ati tugende na mugeni ati. Mugenda waruzi wewe yumujana, wewe warahazi wewe yumujana. Kwino mbona kwisasa wewe aja kuraba tenda kuyica kwine, si wewe tenda kuyica wewe. Mugisha, we n'ibiki nawe? Umviriza sha, ndakubwira. Kandi nawe wabishizemo se. Stop. Mugisha, mveze nakubwire, we ntubyara. Ndakwiyamye kw'aba bana, urabyumva? Ndakwiyamye kuri bano bana. Nabo wabyaye wowe, muke? Mugisha, we nabo wabyaye. Ndakwiyamye. Ukaba ushaka rero ko twubahukana, twubahukana, je nije nzobihamba. Stop, wa mukobwa. Je ukaba waruranguye, je ukaba waruranguye, mupfuma jo. Umviriza wa mukobwa. Wa mukobwa we nigiki? Je ndi umumama kwanza, je sindi umukobwa, kuko sindi umukobwa waso, je mbisa. Umviriza, ndakubwiye. Je mbese Aba bana ndihaniye. ni ab'igihugu, si abana bawe gusa, kandi ngene bahoho. Bashira rero umukuru w'igihugu abari babatunga, kumva ari ab'igihugu. Bisigwa ko Je nabi wanje nabona vyara. Ndakwihanije rero. Nanje ntunyanga, Mugisha, jambisa bisa. Mugisha, urumva nk'ivyo vyana nk'ubu ngo bigiye kurondera se. Ahubwo kwanza genda. We wa mugore we, umviriza ndakubwira ikintu kimwe, urumva? Umva ndakubwira, nimba wiyubaha ntusubire kunkorera ku bana. Ntiwagiye kubaza? Nabambya. Eh? Ntiwagiye kubaza? Ngo bagiye kuraba se, niwe ngo bagiye kuraba se, banyagupfa bandagize bazi. Umviriza Constance, ndakubwira. Urazi, urazi jembiza wanje. Wa mukobwa. Kigiye kwihambira, jembiza nabo. Hariya gwa hariya, ndakubujije, ntusubire kunkorera ku bana hariya. Hariya gwiyo, urabona inzirizi. Ihangane, sibyo? Sibyo? Ihangane cyane, genda mu cyumba, genda. Mugisha, Mugisha, ntavya ngaho uri murazana ibintu by'uburofa ngaho. Mugisha, urabona jenge ushobora kubisabwa je mu bana ati naje navya amezi 9. Mugisha, uracara umwana, je ngomba ntange indero nawe ukaza kubyivangamo. Abagabo ico bikora mwese muri ico kimwe, Imana yabubagoye co kimwe. Mugisha, urashobora ngombe ndabagusigira rero, ubagumane hama je ndakubise, nje nigira, kuko ni umuruho gusa munsi y'ijoro, byose ni ubusa, nta n'icyo mbona bikimariye, nta n'uwuhari yoza kumvura ibikomere, mwese muri ico kimwe. Uzi ikibazo twise? Gusa amajambo menshi menshi ntuvuga ngo uki. Uracyari muto, nawe uzoyagira. Utaraborogwa avuga yoborogwa yoburinya. Aha rero twese ntitwari, twese twidutekereje, Mugisha, twese twari intungane nkuko wigira intungane. Iyi si irigisha itagira ikaye, itagira ikaramu. Ukiga primaire, ukiga secondaire, ukiga kaminuza yose ukayiheza, urimo urigishwa n'iyi si. Ngo afise amajambo menshi. Urashobora kuza kunyereka imbere y'abana ko je ndi ubusa, abana je navya amezi 9, ngo ufise amajambo menshi. Uracyari muto, uzobona. Nirara mukangowe zizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho kugeza azoncisha mu kirima c'ijuru, zizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho kugeza azoncisha mu kirima c'ijuru, zizigira Yesu gusa. Muri.